Chronicles bunhi na bung som thum paruk na ti chuan chumi ramami te chuan Joseph apa Joahaz chu an hruaya Jerusalema apa aya lala an siam ta a Joahaz chu alal tantirin kum som ni le kum thum ani a Jerusalema thlathum alala Aigupta lalin Jerusalema alal na abana an ram chu tangkaro talen zale rangkachak talen khat a choi tira tin Aigupta lal chu an unaw pa Eliakim chu Juda le Jerusalem lala asiama aming chu Jehoiakim ti in atlak saka tin neko chu an unaw pa Joahaz chu Aigupta rama ashuaya Jehoiakim chu alal tantirin kum som ni le kum nga ani a Jerusalema kum som le kum khat alala lalpa apathian mit muathil thalo ati thina Babylon lal Nebuchadnezzar chu ama beiturin alo thoka Babylon a hruai turin kol abun tira Nebuchadnezzar chuan lalpa in bungbel te po Babylona ala a Babylona apathian biak ina ada a Jehoiakim chanchin dangte athilten omti tele a omdan te chu ngai te Israel lal le Juda lal te chanchin bua achuanga ti chuan afapa Jehoiakim chu a aya alalta a Jehoiakim chu alal tantirin kumriat mi ani a Jerusalema thlathum le ni som alala lalpa mit mu athil thalo ati thina kum alo vei chuan lal Nebuchadnezzar chuan mi atira lalpa in a bungbel thatak taktenen Babylona a hruai tira a unaw pa Zedekiah chu Judai ramle Jerusalema lala asiama Zedekiah chu alal tantirin kum som ni le kum khat ani a Jerusalema kum som le kum khat alala lalpa apathian mit muathil thalo ati thina lalpa ka atanga thu soitu zolnei Jeremiah laka chuan a inti hnuai du lova pathian minga checham tir tu lal Nebuchadnezzar chunga a helboka lulul achua lalpa Israel te pathian lam hoilo turin arilru ati khawa puithiam ho tu zong le mi pui te po in pathian shelo mi te ti ang bok thilten om tak takte anti a Jerusalema ati thiang hlim lalpa in te po chu anti bol loa tin lalpa an pi le pu te pathian chuan an hnena thei pato pathanem ngain mi atira ami tele a om na mun chu alainat awangin nima sela pathian mitir te chu an musita athu te chu an ngai ne pa ami te chu lalpa thin urna chu alo thoka ti lung oile na reng om lo khop hialin azol nei te chu an tinom na a chu wangin kaldai lal an chunga atho tira ani chuan an tlangwal te chu an mun thiang hlima khandain athata nulale tlangwal po tarpo tarchia po laina na reng anei lova akuta apeveka tin pathian ina bungbel zong alian po ate po lalpa ina sumda khom zong te lal sumda khom le amilian te sumda khom te lamin Babylona alaveka tin pathian inte an hala Jerusalem kulte antichima chuta in ro pui zong chu an hala chuta bungbel thami zong chu anti cheveka khandaya tha bang zong chu Babylona ashwaya ama le afapa te chia hloa Persia ho lo len thlengin anom ta a lalpan zol nei Jeremiah manga thu alo soi chol ni ser theilova anom chung kum somsari chol ni an ser le thei thlengin ram chu ti chiatina omang ati kha alo thlengta ani chuti chuan Persia lal kura laltir kumin Jeremiah ka a lalpa thu chu a thlen kim theinan
aram zonga than chuak vek tur le aziak tur po in lalpan Persia lal kura thin lung chu achok thova Persia lal kura chuan heti hian ati khovel ramzong zong chu lalpa van pathian chuan min peta a tin Judai rama Jerusalem chuan a in sak turin thu mi pe ani in zinga ama mi te to phot nena chuan lalpa a pathian chu omsela an chho ro se ti in